Ekbar rukhibi, rukhibi ekbar, please, morom para ekbar rukhibi de. Moi jani ase, moi la video te views na ahe, hoile bi etu ke skip kurise koile apni khan bishi dangor nuksan khabo. Etu karne etu toh skip nakurina sai dibi. Etu ami views pabole karne nohoi, hoile bi bishi information, informative video thaka karne etu apni khan ke share kuri di ase. Moi views pabole karne moi etu video bana nohoi. Hoile bi apni ama khan eke logot safe hobo karne ami etu video toh banai ase. Sobse poila aji ami amar group te, WhatsApp group te video kunba sathi khan para patha, etu sa time te bishi informative video ekta thakise, etu karne apni khan ke etu share kuri dibole mon thaka para etu video banai ase. Etu video toh moi etu takhan kinika pathaise, etu nishina share kuribole mon thakise, hoile bi kinika hoi kena etu video toh delete hoi jaise, hoile bi tate moi ki ki learn kurise, moi saise, moi learn kura toh apni khan osor te koi dibo. Ajikali ki ase koile, ajikali climate toh bishi change hoi jaise, gorom bishi hoise, ajikali temperature bishi uthi kena ahi ase. Etu karne bishi jaga te aman sob para hunibo pari ase, heat stroke hoi kena manu bishi muri ase, enika aman huni ase. Etu karne sobse poila ami la bhai kokai khan, apni khan kiman jon moi la video sai ase, hajira kura khan, mazdoor kura khan, etu khan ke koi ase. Aman ajikali la sun toh morning 9 para loi kena evening 3 tak laga sunlight aman direct aman la matha te ahibole nadibi. Kut kut ja time te nijor laga cap hoile bi, nohoile bi kapra, gamsa ki ase, aman matha cover kuribole, safe kuribole karne etu nijor nijor loi kena birabole etu apni khan ke request kuri ase aru janai di ase. To ahibi, aman aji etu informative kuntu ami dikhise, etu apni khan ke share kuri dibo. Etu ki ase koise koile, ajikali aman sob manu ase, etu smartphone chola manu hi dunia borta ase. Aman kun hoile bi smartphone chola ase. Aru nijor nijor laga phone ke nijor nijor laga style para etu phone toh lock kuri kena birai thake. To etu karne ami ekta duita kotha apni khan opor te koi dibole ase. Sobse poila ki ase koile, aman ajikali laga climate nishina te achanak aman family para dur aman kam kuri kena thakibo pare, nohoile bi family para dur dur jaga te enika kam kura manu khan bi bishi thake. To enika homoi te aman achanak etu nishina accident to aman ke log pai kena aman unconscious te thaka homoi te aman la phone para bi enika lock thaka paise koile aman family khan, aman ghor manu khan ke matibole, janai dibole napara ekta hoi jai. Etu karne yate aman phone te option nathakile ekta kotha ase. Aman la phone te etu karne bi bishi bhal option ekta ase. Etu karne etu aman olop janibo koi kena etu video toh apni khan osor te ani ase. So, ama khan etu nijor nijor la hoi, nijor nijor la device ase. क्या बोला तूने? Nijor nijor style para lock kuri kena birai thake. Etu kuribo lage, kile mane sob toh tate thake ajikali. Ajikali toh ama la poisa hoile bi, ki ki hoile bi, sob phone para lobole bi, dibole bi phone para he kuri ase. To etu khan nishina te aman para security aman nijor laga lock rakhe. Hoile bi etu upor te etu option ase koa toh aman jodi aman ke enika lock pa time te phone toh lock ase, hoile bi aman la ghor manu khan ke khobor dibole paribole karne etu kinika setting kure, etu setting khan moi apni khan ke dikhai dibo. Moi kuri saise, kam kuri bishi bhal ase. To etu bishi informative ase, information etu bishi aman karne helpful ase. Etu karne apni khan bi etu jani lobi koi kena moi etu video toh banai dia ase. To etia moi laga phone te moi nijor etu screen, moi laga screen para apni khan ke detail etu dikhai dibo, apni khan bi etu kuribi aru bishi helpful ase. To ahibi, eke logot etu ekbar shikibo. To viewers khan, moi etia yate screen te ahi kena ase. To aman sobse poila yate settings te dababo. Etu dabaise koile aman yate safety and emergency etu dikhi ase. Yate dabaise koile etu nishina olabo. Emergency SOS, emergency sharing, emergency contact, medical info, etu khan olai ase. Hoile bi aman etu te emergency contact te dabaise koile yate aro ekta olai ase, add emergency contact koi kena. To etu ke yate click kurise koile choose a contact enika olai jabo. Etu te aman ghor manu kun la hoile bi ekta aman choose kurina halibo pare. Moi ene example ekta hali dia ase, etu hali loise. To etu hoise koile ami la ghor manu la number tu save hoi kena ase. Aro etu ke remove kuribo koise koile yate lal tu dikhi ase, etu lal te dabaise koile tai tu remove hoi jabo. To enika ase. So viewers khan, apni khan para dikhise, etia moi screen te para kenika kuri kena dikhai dise, etu he ase. Phone tu enika kurina rakhise koile, aman phone lock hoise koile bi, takhan para aman ke contact kuri kena aman la ghor manu khan ke mati kena aman ke safety jaga te punjabole paribo, aru aman bi aman la parivar osor te thakibo koi kena etu janai di ase. So viewers khan, video toh bhal lagise koile like kuri dibi, informative thakise koile ghor manu khan, sathi bhai khan ke bi share kuri dibi. Etu nishina video ami ani thakibo, etu karne jodi channel te notun ase koile moi la channel ke subscribe kuri dibi, bell icon dabai kena rakhi dibi, moi laga video kiman upload hobo apni khan logote poila notification ahi punchibo. So etia toh apni khan save bi kuribo pare, ki bi kuribo pare. Till then, bye bye. अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय।